Hai sobat, pasti kalian tidak menyangka apa yang akan dilakukan wanita ini. Ya, lihat apa yang dia lakukan di semak-semak ini. Ketika mendengar suara desahan di balik rerumputan, wanita ini terkejut. Bermodalkan sebuah batang pohon kecil, wanita ini mulai mengindik-indik kebun yang ada di sekitarnya. Ia kemudian melambatkan langkah kakinya dan mulai mendekat ke arah suara. Benar saja, tampak sosok makhluk berbahaya yang segera ia sergap. Sebuah ular berbisa dengan mudah ia taklukkan. Ya, gadis ini tak gentar menangkap ular yang bisa melukainya. Berani banget ya wanita ini. Oh ya, sekedar info, wanita ini masih jomblo loh. Bagaimana jika menurutmu sobat?